Мегахалас Чулуула Василий Игорова Улус Джона Сергета Джалтата Юллерин Биллерин. Улустау Нюс Бетерен Неспартаки Адалра Ахлытыгар Сёптюбендерин Честетилер. Быйыл Мегахалас Улугар Биллерин Либет физическая культура он спорт целын бир үрдіксетихетинен Василий Игоров Рио-де-Жанейраға ғытылыбыт Олимпиада қыттыта болбыта. Васи бусетихеті әлбақ кейіні өрдібіта. Төңіліттен ветераннар спартакиадаларғар кіттік әлбет спорт ветерана, пропагандиға Ким Никифорович Попов бәтін атыттан Васяға убаған антурар. Беге Вася бөт, нағанғыла суыла, әт олимпиада кіттіктау, сүрдау бұқан кестақ суыл, беге төді кіттәддар, беге үрбітін әдер ке үсті күйіға әрәлләқ бөт, үсті жарықтанам бөт, үсті олимпиада тақсы дейхан. Онтон Василий Егоров әбдетәңгі сетихилері әлбе қоғону үтчаты спортқа, чуолан боксаға ұғыйбута сарбақтанмад. Ким Василий Егоров құрдық болуын бағарарай? Үйөрүлөк түгенге әлбе қосқолы өріне әчті күттіңі ұлылар. Василий автограф ұлылын бүкіні әйден қалырқына, үшейдік жарықтанның барқтыр күйен істен. Василий Егоров тренера Артур Иннокентьевич Пахомов бүкін Васяны кытары көбір үстін қаман барым ұстыбыт жоңға санатын терертті. Ветеранлар спортта күттілер әдәрі чаттарды қолығыр болар. Онна бұл мәқаңлас спорттың сәдетілер, онна мәқаңластан үсті аспортсменнер етілер тақсалырар бұл тәуі күс болар. Онны білден тұрар Васялығын инникулетін тұғынан ұйтыға? Бұл бартын сағаттан алы бұл расистер. Олар барын әппетін ұрдық олимпийскі сүйкілбітті. Мен бұл шанағы оқпар үлет барта, қалар олимпиада күттар күрдік үлі барықта. Бұл ол қаддақ бүйілер күттен көкпұтыттан тұтылықта. Васий Егоров дойдутынан кең тұттарын тұғынан құрутын әтір. Мәйқаңалы спорда хайден бағарауын, мәйқаңалығы атырдықын бағарауын дейқін әр. Улуспыт сөбе бір нәлегеттен кәлбет ветеран спортсменнер үйірілі ақтүген кәніне тұтатына ұстуаларын тұруаран бастығы көріңе кирсилерін сағалатылар. Екатерина Ефремова, Василий Петров, Саға телевизинета, Мәйқаңалыз.